Ok, Regresso às Origens el ta parti di un anu onde ki nhas familiares resolve ben pasa karnaval kuazi tudu familia i nos é un familia bastante bastante grandi então binha nu kris reuni na kel époka pa nu pa nu sta tudu juntu então nu kris faze un enkontru es enkontru kaba pa úniku dia ki tinha vagu di faktu era sábadu. No, mi ma nha, nhas primu dali di Faxan, no reuni, no mata, no resolve mata un porku, ki é tradison ora ki ta resebe familia. No faze kel matansa di porku, dipôs tanbe no faze kel, kel, kel farinha, ma tinha txeu mandioka, no preferi faze pa fika tudu tradisional. Tanbe ma pesoal, maioria ta sta di fora. Fazendu isu. No kris pas traze sis amigu na na kel altura e alguns pessoas também ke no no fazel aí e assim sucessivamente todos os anos no fika ta fazel sábadu de ta anteceder carnaval no fazel cada vez mais tradicional e até então no sta ta consegui da continuidade na sentido ke manera ke a gente ta cozinha na na lenha. Di manera ki nu ta faze kel farinha tradisional tanben e e konvivensia e tudu manera ki nu ta nu ta sta e a múzika enfin e tudu akel forma de fazel pa el fika más tradisional pusível. Mas kada anu ki ta ba ta ta ba ta aumenta nu ta ta kre tanben introduzi otras koizas mas ku kel esensia natural, sta na anbienti natural moda nu ta sta li mas tanben ta kre omenajia nos orijen. Porque tu txê que no devia preservar e conservar no, nos origens, nos raiz, onde é que no vem, de, de nos avós, nos, nos pais, a fim de, de não saber de onde é que não partiu, o que é que não queria agora e o que é que não queria chegar. Então, ele é uma, uma homenagem todos os anos, tudo quem está participando, tu txê, porque é uma forma de no, no homenagear nossa origem. Tanbê, kómu nu sta ta atravesa nun mundu ku di muitas konsekuénsias pur kauza di mudansas klimátikas, nu ta ta krê tanbê aderi, aproveitandu des iventu, pa aderi a kistãu di prezerva tanbê o anbienti. I pa isu, kada anu nu ta ta ba ta inplimenta, es anu nu ya konsigi ba ta retira másimu pusível di utilizason di plástiku, onde ki dja nu ta utiliza kopus di papelão. Nu ten tanbe alguns anus ta faze onde ki nu ta sirvi sobremeza di kolher di madeira i tanbe kes barkinhu ki nu ta realiza e fetu tanbe di madeira. Nu ta tenta o másimu pusível ki pa pasa es mensajen ta tudu ken ki ta faze parti des iventu di muda atitudi na kistãu di utilizason di plástiku pa konserva i prezerva tanbe nos anbienti. I pur fin tanbe nu ten pasadu tanbe txeu ultimamenti txeu sufrimentu na mundu onde ki pesoas as ves ta rekorre ta rekorre a Deus ta pdi o Nosa Sinhora ok mas mi ta atxa ki tanbe nes momentu di alegria ki no ta sta li tudu juntu ma pesoal na un anbienti nao so natural mas di alegria di troka inpresons mi ta atxa ki no devia tanbe lenbra a Deus na senpri el sta di ladu di nos pa nu sta juntu pa nu agradese-l pa nu sta li vivu alegri manera ki nu ta alegrinha asin tu é pesoal manera ki es ta kuzinha manera ki es ta da kel farinha na na bandeja moda ki no ta dizer ta torral e kis música também que no ta sta tudo li alegre na num comer de beber e e de sorrisos e de intercâmbio muito tchau porque a gente deve sempre também agradecer a Deus para aquilo que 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 no que nos ta alegrinha assim viva alegre e nas ambiente tranquilo e relaxante. Ó Cabo Verde, mas sabe que bom é só glória, se na mundo tem glória. Mas sabe que bom é paraíso na mundo celeste. Quando no parti pas mundo após, companhão de viola, cavaquinho, violão, ou na lamento de um violino. Ó Cabo Verde, mas sabe que bom é só glória, se mundo tem glória. Mas sabe que bom é paraíso na mundo celeste. Quando não parti pas o mundo após, companhão de viola, cavaquinho, violão, ou na lamento de um violino. Boca tem riqueza mineral, chuva ingrata e de vez em quando a botens morabeza que catena mundo inteiro. Bo povo tá viver simplicidade, Bo bruma seca é um amigo mais certo, passo a passo botita vá pra frente, com o braço de ferro de meus filhos. Boca tem riqueza mineral, chuva ingrata e de vez em quando a botens morabeza que catena mundo inteiro. Bo povo tá viver simplicidade, Bo bruma seca é um amigo mais certo, passo a passo botita vá pra frente, com o braço de ferro de meus filhos. Ó Cabo Verde, água que chuva já beija bochão, oh, já tita viste roupa, dificuldade tá acabar. Kada fogon ku se kaldera, kada galinha ku se grão midju, kada kriston se gota d'água na se ribera. Pa difikuldade pode kaba, pa Cabo Verde pode florir, pa un alívio bos fidju ausente na terra longe. Kada fogon ku se kaldera, kada galinha ku se grão midju, kada kriston se gota d'água na se ribera. Pa difikuldade pode kaba, pa Cabo Verde pode florir, pa un alívio bos fidju ausente na terra longe.